Heyrðu, hér erum við með engan annan en Matta Vill. Hann mættur hér í viðtal. Matti, þú spilaði fyrir hálfleikinn, hvernig var það? Þetta var bara fín æfing. Þetta var smá kaos í byrjun, en síðan fengum við góða stjórn á leiknum og Nico skoraði geggjað mark. Frábær fyrirgjöf frá Kalla og geggjaði skalli, þannig að það er bara gott. Völlinn er smá svona hólóttur eftir erfiðar æfingabúðir hjá okkur. Meðal annars við örugglega fleiri liðum, þannig að það er svona smá bánsi, en þetta er bara fyrst og fremst að ljúka þessari ferði vel og við verum bara geggjuferð hingað til. Já, tölum að þessum ferðina, nú ertu nýr liðsmaður og hérna, hvernig ertu að fíla bæði hópinn og bara ferðina? Bara alveg frábær hópur, bara mjög vel samsettur í aldurssamsetningu og bara geggjaði karakterar þarna inn á milli og svona æfingarferðar þjappar hópnum oft saman og hérna og þú veist, maður kynnist fólki betur og bara ég fíla persónulega mjög mikið svona ferðir og bara mjög ánægð með þetta í alla staði. Einhverju leikmenn sem hafa komið þér óvart, skemmtilega eða? Já, við vorum með nýlega víxli hérna og það var margir góðir karakterar sem komið fram í dagsins ljós þar og hérna ég vil ekki vera að nefna einhver nöfn en bara heilt yfir þá er þetta bara 20-25 manna hópur sem er öllum öðru vel og það er það sem er mikilvægt í þessu og ef líðum langar að ná langt í hérna fótbolta þá þurfum við að koma vel saman og við erum alltaf hana vel samstilltir. Tölum aðeins um sumarið, hvernig hérna spenntur væntanlega og hérna hvernig sér þetta fyrir þér? Já, bara mjög spenntur. Þetta verður geggjað að byrja svona hraðmót í byrjun apríl og verður mikið að leikjum apríl, maí og mikilvægt að byrja vel og við erum búin að vera að æfa mjög stíft í alla vetur og vissi bara mjög vel á þetta að verða mörg á lið og finnst íslenska fótbolti vera að taka stórum framförum með hverju árinu og Víkingur er klárlega eitt af þeim liðum og við okkur langar að vera þar áfram og það er markmiðið. Gekkjað, gaman að heyra. Við sækjum hér linnu laust. Klárum þetta vonandi bara. Klárum þetta sérni. Takk. Takk fyrir. Víkingur TV out.